West Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlo Dongkamukam Forest Range arlo Lingding Bihenru arong along kedamtang Therepo niphai 26 aningve jirlo porphai 2 malom Rajbalom Harijan achor Ramroti Harijan aphan ingnam a-ingnar ahurto dampaksi ahem thekup along amat apran armut tekangdet. Birta kelongdun ateng ke Chekso Anglong a-ingnam ajovang setame rong tebok terai malom ansi chopan dambom vangbomlo. Laso aningve lethot setame lasonsi chopan bom dambom pen rong arlo nanglutchoksi inut ningkan 59 Ramroti Harijan aphan abangke amethang athekup along amatsi apran armut tekangdet. Bangso abirta Baithalangso PS pen raikom saikhi atum paledunsi kadokave asai cheparidengponsi KT Ramroti Harijan abang arpum papondetlo. KT Ramroti Harijan aphan kopuson pensi ingnam a-ingnar ketengkheng pen apran karmut tekangdet ma, bangso aputhak rat pen kethanpon ateng ke bangso ahavar along non malom ingnam a-ingnar nangdover lasi nangchelangdun tha puta pachiniponlo. Bonta nangkachelangdun ave lasi nangchelangdun tu pu than pachiniponlo. Bonta vangve pusi ningjepon. Apran kedamjui KT Ramroti Harijan ahem along pherangke atum kahumri dam apor ahut an abangke Dongkamukam Forest Range atum adim along an kapaledun avelang. Alam nang lapu. Athema nelitum Chekso Anglong arai si do-et. Amatsi ingnar kahuri ajir non malom utpat-o lasi la forest atum ta pisi mane nanglangdun chari reden ma pusi neli ahin pen choningrilo. Tuve bangta anke nelitum ahem ason adung hoilo. Amatsi ahur dolo, ma so Bihari pi bang mane kaphere ke katlo. Amatsi ingnar bang direct tovar pen ahelo, chutai along pen ripdun loklo, amat apran hoidet. Amatsi kopi apotsi la forest atum lason langdun pamemedet ma. Netum kedo kethak siksak tiklo. Kiti miti anta mane nangchopi-etlo. Sok keklem anta. Lasi neli ahin pen mang choningridunlo an pen. ৰাতি 2টা বাজিত মানে হাতীজাক এটা আহিছিলে, কিন্তু এটা হাতীয়ে আহি এঘৰত সোমাই মানে এই আমাৰ ৰাজবলম তাৰ ঘৈণীয়েক মানে এজনীক, কুমাৰী, ৰামৰতী ৰাজবলম তাৰ নামটো। ৰামৰতী হৰিজন। ৰামৰতী হৰিজন। গতিকে তেখেতক মানে এনেকুৱা অন্যায়ভাৱে মানে হত্যা কৰিছে, মানে আহি পেলাই হাতীটোৱে খেদি মানে তাৰ ধৰি পেলাই তাৰ মাথাত এনেকুৱা খোজ দি পেলাই মানে যে অন্যায়ভাৱে হত্যা কৰিছে। কিন্তু এতিয়ালৈকে মানে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা আমি খবৰ কৰা হৈছে, ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা মানুহ এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই। কিন্তু প্ৰশাসনৰ মানুহ আহিছে, আমাৰ বৈঠালাংচৰ আৰক্ষীৰ ফালৰ পৰা মানুহ আহিছে। গতিকে আমি তেওঁলোকক আমি নথৈ আনন্দিত এৰি কৰিবৰ কাৰণে এই যিজন ঘটনা হৈছে, গতিকে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহ আহি যাতে তেওঁলোকৰ যিটো নেকি বনৰীয়া হাতীসকলক সুৰক্ষিত কৰি পেলাই ৰাখে, তাৰ বাবে মানে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু যিজন মহিলা আজি হত্যা হৈছে, গতিকে তাৰ আমি সম্পূৰ্ণ ক্ষতিপূৰণ পাবৰ কাৰণে তাৰ ল'ৰা ছোৱালী আছে আৰু বোৱাৰী আছে, গতিকে তেওঁলোকক যাতে চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা সম্পূৰ্ণ সাহায্য দিয়ে। News report, KATV News.